Madalla, alsilaama jama timmanta, araŋ kaŋ yaŋ goono ga TV Web Amali gondo, wa barka nda mansancin kaŋ Irkoy subhanahu wa taala a na iri nda araŋ kaŋ margu TV Web Amali sijirey boŋ. TV Web Amali sijira kaŋ iri ga toonandi araŋ do hunkuna, a se no i ga ne taarifi. Taarifi sijira manti kala iri Niger laabu, a wane taarifey da a wane naamey da a wane taakey, a boŋ no iri ga faakaaray araŋ se. Wo-din fondo ra hunkuna, TV Web Amali, a na saalay borey ma kaŋ se i ga ne animateur Kawandu, cindo mo ga ne a se Alhaji Dogo, iri n'a burɲe nangu kaŋ cine iri ga faakaaray araŋ se iri wane Niger laabu taarifey boŋ. To, madalla, saalay borey ma, iri go ga konda iri wane sijira nda jina TV Web Amali. Wo-ne wo kaŋ araŋ koy ga toonandi iri se banda, araŋ na zaarey wo-ne yaŋ mo kabe-kabe iri se hala ngey boro 10. A banda zaari fo no go no kaŋ waato din taarifi fondo ra iri Niger laabo ra borey ga daŋ? To, madalla, wayborey. Zama iri bankaaray kulu ihanney, daŋyaŋo, baayaŋo, wayborey no. Alborey fa? Alboro zaati. Alboro zaati. Hay no alboro go bankaaray muraadu ra no. A si bankaaray muraadu ra me. Saadin, zama saadin farimi, kuray, ngey ga ti alborey muraadey. Ni go ga di. Koyne haŋ kaŋ se no da ni koy naaruyaŋ, araŋ koy ga ceeci. Ni ga ceeci bankaara ga ka ga ti ni wande ma fatta nda bankaaray, kwaay feerimi, wala suuban, wala kanta, wala citi. Haŋ kaŋ se ni ga baara ga ti, ma baakasinay no. Filaana wala araŋ diya, ay cin ga. Oho me, wo-din sabbay se no ni ga ceeci. Ni ga ceeci, doole ni ga ceeci ga kande ga daŋ ni wande ga. Amma iri alborey wo, bankaaray kulu kaŋ iri du, alkuda kwaaro wo day no i ga ta, ni go ga di. Alkuda kwaaro wo day no i ga ta, da ni di bora ga suuban, kwaayi beeri, kulu bonkooni no. Kulu bonkooni. Yaadin ga alkuda go waani, suuban go waani. Oho me, alkuda manti, alkuda wo, hayu, bankaaray, tiisi kwaaray day no. Ya-cine, kaŋ mo i si fun da kala teeko me haray ga kande. Ni go ga manti ne ngey ga kay. To, za waato kaŋ borey si ga koy teeko haray ga bankaaray sambu ga kande ne, waato din mo alkuda go no? Waato kaŋ cine i si koy bankaaray sambu ga kande wo, a si no. Zama ni ga bay bankaaray wo day mate kaŋ cine a goro nda iri laabo ra, ihinka day no. Kuuro, kuuru kaŋ i ga ta, da wo kaŋ ci a kay i ga kay. Kuuru folloŋ ko day, alman wane. Alman wano me. A goro ga te bankaaray. Ay, yaadin no me. A goro ga te me. Da iri ye banda sanda jiiri 600 yaŋ banda, kulu yaadin ga kuuru day no go no me. Kuuru no go no me. Hincino day no da i na wi, i ga daŋ fata ga, i ma mottu. Nga day no i ga te mampago da. Oho me. Yaadin day no me. Kuuro day no. Kuuro banda? Nga no caakey furo. Caakey. Oho, caakey furo. Kaŋ caakey furo, ni di, mate i ne a se, ifo se no wayborey mo ga canse care ga. Sanda handi hane, ni ka gar wayboro gonda caakey hinza itaaci. Mate kaŋ sohõ wo borey gonda tayeeri hinka, hinza, itaaci. Oho, yaadin day no. Amma nango kaŋ fayanka go, hunkuna wayborey, ngey hinne muraado se no. Han din mo, da waybora, za kurɲe, za kurɲe kayne, a beere, a baaba, kulu a ga ba nga ma kay g'i no gomni. A se no ni ga di, ni bumbo no ga tun kay, hawo ma hay ize. Da nga haw kaŋ hay ize zan, ni ga di, ma boy ma kand'a, ma ne ni beero wande se, hawo wo ay na ni no nd'a ma waayi ga haŋ wa. Da hawo koogu, nga no ga ka ni do, a ma ne ni se, hawo koogu, ma ne, hay, ni no nd'a no. Oho, zama a bay ga ni no suuban. To, ifo no gomni, gomni no gomni bana me. No be. Hunkuna wayborey mo, d'i tun kay, d'i koy ngey taayarey do, nga hinne no. A si ga ta kurɲe se, a si ga ta kurɲe beeri se, a si, nga bumbo day no. A ma ta nga boŋ se, a ma daŋ nga boŋ se, donc i mana ta afo. Zama a ga ba nga ma kay nga kurɲe se daabuyaŋ zaara. Nga ma du citi fo kaŋ nga ga te nga kurɲe se. Nga ma du teera-teera kaŋ nga ga te nga kurɲe kayna se. A ga ba nga ma du hayu, mate i ga ne a se, kanta nga ansurey se. Yaadin ga da manti waybora ga kookari gumo no, afo day a ma haabu daŋ. Haabo din kulu kaŋ a ka manti a ga neera no. A ga kand'a no ga daŋ nga buwo ra. Buwo ra. Wala a ma te, araŋ no ga ne suuru. A ma daŋ a ra. Barma no-ya. Barma no-ya. A ma daŋ a ra. To, da a tun kay a n'a ka, a ga gursi. gaaham biizo kulu ka a ra. A ma gana ka, a ma bindi. Waati din ga no, da a na ɲeeri, da a na ɲeero te ga ban, a kulu haabo kulu i na bindi, i na ɲeeri, a ga ka goro a ma pi. Da a na pi, a ma gana ka ga nga wayborey ce, i ma ka ga a ga, a ma ka ga barandi kakay ga. I ma barando te, i ma sillo margu, i ma kand'a caakayo se, caakayo mo ma ka nga jarsa salle, ga sintin ga kay. Madalla, Saalay Burayma, iri ga hanse ga ni fondo goy. Nango mo no iri ka ga to iri hunkuna sigiira wane wo kaŋ se i ga ne taarif sigiira kaŋ iri toonandi araŋ do TV Web Amaali boŋ. Nango no iri ka ga to a me. Iri ga fongandi iri wane gomdo kay talaato me da a me marganta se mo kaŋ sigiiri yaŋ neeya kaŋ araŋ ga du TV Web Amaala boŋ. TV Web Amaala manti kala télévision taji no kaŋ araŋ ga du dadaara taari kabbara boŋ kaŋ se i ga ne réseaux sociaux, wala mo iri ma ne araŋ se internet. TV Web Amaali, a ga araŋ gana mo nangu kulu kaŋ cine no araŋ go anduɲɲa fendo wane wo ra, dadaara taari kabbara fonda ra kaŋ se i ga ne internet. Hunkuna sigiira day, iri mana faakaaray araŋ se kala haŋ kaŋ ga ci iri wane taarifey boŋ waani-waani bankaaray do haray. Kala iri ma ŋwaaray Irkoy hinkoy gaaba koyo, a ma iri nda araŋ ga margu nda care haani sanda hunkuna cine, nangu kaŋ iri ga ye ga ka ga faakaaray araŋ se iri Nizer laabu taarifey boŋ, TV Web Amaali boŋ, insha Allahu. Nango no iri ga ne araŋ se, Saalay Burayma, iri ga saabu araŋ se. Assalaamu alaykum.